Gua mengingatkan gua ditinggal kawin, Bang. Oh, lu pernah ditinggal kawin? Gua ditinggal kawin, apa lu tahu sendiri? Waduh, gua sebagai teman. Aturan mah gua panjang, gua undang-undangin. Iya. Kesentul kagak jadi. Sentuhnya longsor. Sedih banget. Waduh. Neng, tega banget lu ngianatin gua. Ya, gua turut berduka cita ya. Buset. Oh Amine, abang sungguh sedih bener ya. Nyesel sekali. Jangan tawa dong, jangan tawa. Diam-diam cinta Mine buat abang sendiri. Nyatanya betul-betul gak disangke, gak diduga. Diam-diam Mine serong ame yang lain. Cita-cita yang semula kita bina, tapi sekarang hancur lebur, gak berguna. Niat nikah tahun depan di bulan haji, tapi sekarang lebih baik gue nyari lagi. Gus, tempat tidur lemari udah gue bawain, Gue dibawain ke rumahnya. Panjang udah gue DP-DP. Terus apa? Gue main lenong, Gus. Apa? Gue ditinggal kawin. Gue jadi Oh, namanya sedih. Seduhin kopi ngapa? Ntar air panasnya belum mateng. Bener sedih ya. Hey. Oh Amine, abang sungguh nyesel sekali. Abang kira cinta Mine buat abang sendiri. Betul-betul gak disangka, kagak diduga. Diam-diam Mine serong ame yang lain. Cita-cita yang semula kita bina, tapi sekarang hancur lebur, gak berguna. Sedih amat ya. Sakit ya. Jangan nangis. Niat nikah tahun depan di bulan haji, kalau begini lebih baik gue nyari lagi. Gua kalau nginget-nginget gua nyesel, Gus. Nyesel banget ya. Gue pengen nangis, bener gue nangis ini, gue sedih banget ini. Lu sedih nangis, sedih karena gua, Gus. Gak punya duit. Sama, Gus, kalau gitu mah.